Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar báiyain? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, Allah pakor biyanta cúkuriya, muiyó gom asóm. Toi kessú de asé mocuwara hísabe, kessú moudu loiyaré házir óiyum. Toi hotá ín de asé fottí ek báiye de asé fúni saiba buli acá gorómor. Allah taala onorá beggúnore toufik douk. Toi hotá óilde añárar Ruáingga koum, Ruáingga zati ibá dórbodór hálotor mazé fori giyégói hár zaga bozagat. Aijja añárar uggúa ettór Ruáingga zati ibá sáhar náhar ói giyói de fottí decé decé foóñiccé goi, zeén niki fúñtar finda cíak óiye baniye guccáiti mockil zagói. Tóile añárattún añárar zati ibáre ekkán bol cókti, taagot, ador muhábbot, yiánoré de asé sokto goríbolla, mozbut goríbolla, sáhar náhar ói giyói de ítarare tuai beçaiyaré dola goríyoré ekkán dec banaibólla añárattú furá zatittú kucíc gorá foribó. Zora zora no tákiyaré, añárar zora zora hálot ibá hone goijjé dé becók hoói faro, Bormar zalem gormen adde Mok ókkole, Mok terrorist ókkole goijjé dé. Tóile añárattún Ruáingga koumottú zora zora no tákiyaré, ettefak, unity boniyoré de asé añárattún Mogor uore de asé action loibolla kucíc gorá foribó. Decóttu neeliyaré dáibolla kucíc gorá foribó de no. Decóttu neeli dáibolla kucíc goré de yían óiye de begairoti, yían óiye de añárar borbadi. Añárar borbadi mazé añára kiyólla zaigói? Añárar zendilla niki Allaye suk diyé, demak diyé, át theng zendilla oinno insánore diyé, kaferoreyó diyé, héndilla añára musolmanoreyó diyé. Lekin añárar musolmanoré honnántu hom diyé de asé Allaye. Becók añárar de asé, zinaiyóre de asé, hár kessú de asé mani ki añárar Allaye becók diyé. Añárar de asé, honikka zulum gorédde óile, musolmanoré honikka zulum gorédde óile kafere mukabela keéngorí goré dé, bodola keéngorí loo dé, yíano Kuran kitabor mazé dahái diyé, yíanoré hoó dé jihad. Jihad yían añárattú hámaka gorá foribó Ruáingga zatittún. E party, o party, alok alok no tákiyaré, fottí ekzon, fottí uggúa party alok alok banaiyó dé óileyo, lekin thaim ibár mazé ek dhuañr bañcór dóilla ói zaa foribó. Ek dhuañr bañcór dóilla, mesal óiye dé uggúa bañcór mazé kum maille, híba haçiyaré ubár mazé bazé ban, bazé baijjé ówa foribó. Basi faródde óile tuñíyo basibá, basai faródde óile añáre basai fara foribó. Fura zatiré héndilla unity goríyaré ek dhuañr bañcór dóilla gorí bunda bandí tákde óile, koum ibá yátoke basíle ekkuar fúañti beggún basiyum, mora foródde óile beggún mori zaiyum boi, yáto hótom ói za foródde óile zaiyum boi. Basa foródde óile basíbar rasta óiye dé, beggúnottú meénnot goríyaré, koum ibá yar age háil dé héndilla zulúm sármettú no háibolla ekkáda añárattún felain program beggúnottú gorá foribó, fottí ek dhaiyóttun alok alok átiyar party zedún asé asé, ehón alok alok tái no faribá, ottó ibá nái. Alok alok zodi hók tuaibolla soódde óile kiyamot aiyé fán uddá hók no faibá. Zibá Mok, terrorist Mok bagi asé, itarár hálot onorá deikkó, tará de asé saádde ki, Ruáingga koum ibáre Arkanor zobinottú nam nicán, nam nicán mithái felibolla. Tará military loi larái goijjé buli hoói, gáñthi loiyé buli hoói, yar de asé gáñthi kobza goijjé buli hoói, ziín hotá hoó. Gáñthi ená loiyé dé, gáñthi ená loi faribó dé. Ruáinggar zaga zobin, Ruáinggar dec kiyólla Moge loi faribó? Tará hoódde ki, añára ziín niki gáñthi ókkol loiyí, héçe Ruáingga tái no faribó, fúañti fúañti zaga híinoré añára kobza goijjí héng hoódde óile, añárar gór duaroré, añárar zaga zobinoré, yar baade fúañti añárar uddá zodi kobza goródde óile, añára ar zonor kobzar mazé tákiyum né? Añára ar zonor kobzar mazé, ar zonor gulamir mazé no tákiyum. Añára honikkór kobzar mazé adde honikkór gulamir mazé táibolla toiyar nái. Añáráre yar age Bormar zalem gormene kobza gorí raikkíl dé tolla zulúm gorí faijjé. Añáráre loi ar de asé zulúm gorí gorí amodoni gorí faijjé. Tóile añáráre eddúr komzur banaiyé dé íba Bormar zalem gormen, fúañti sáat asé dé íba Mogor MP ókkol, Mogor leidar ókkol. Mogor leidar ókkol abar Bormar loi ar de asé beimani goríyaré, tará alok alok party banai, ULA, AA, héndilla alok alok party banai. Toi baade hóde Bormar zalem gormenoré neelai félaiyum de félaiyum Arkanottún, fúañti Ruáingaré yó hóde neelai félaiyum. Tarár plan hondilla só. E hotágan añára Ruáingga koumottún matár mazé gola foribó. Añárar activist ókkol, añárar elómdar ókkol, añárar siyasotdar ókkol, añárar elóm nái de obus báiyain ókkol, beggúne buzíbolla kucíc goró. Ettefak, unity, fúañti miliyaré añárattún hókkoré azadire mariyaré lowa foribó. Ziyánoré hoó dhemokiresi. Dhemokiresi añáráttu ana foribó añárár koumolla. Dhemokiresi hoó de yían fúinno de táibo de báiyain de, añárár koumor bútore bout báiyain de fúinno de asé de, deikké de nái. Dhemokiresi hoó de yían ki? Híanor mazé koum forók nái, zat forók nái, dórmo forók nái, ezzone ar ezzonor hók mari hái no fare. Mane, yíanoré hoó de dhemokiresi. Dhemokiresi zodi añárár bútore aiyé de óile, añárár dec añárár óibo, añárár zator azadi, cánti, kula-hala beggúne kufáñti aái zaiboi. Añárár koumottún dorbodor endilla barbar, barbar dec eri diyaré dá no foribó, sáhan nahár ówa no foribó. Sáhan nahár óigiyoi de ítarar fúdda tuai feñçaiyaré dola gorí, añárár decót añára góli zaibo éilla. Añáráttu e ham gorí za foribó fottí ekzonottún, endilla gorí zora zora ói táke de maincór izzot no táke, dam no táke. Manúic íbaré maincé honódin kuthi kuthi thiañr malik óile fúdda. Oinno ekkán decót zaiyaré tuñí zodi thái golat dogói, kut golat dogói, lak thiañr malik ógoi, tuáñre e hóor mazé tuáñre fóir banai felaibó. Tor théngot tóle meçi asé né, uçá hoó de thiañr bolda hoó de. Tottú ki asé hoó de, dec, eçé gór zurai diyé no, añárar decór meçir mazé. Toi meçi yían har, añára loi diyaré dec azad goijjílam, decór mazé aiyóre tui gór kinor, giya kinor, zaga kinor, héndilla hoibó de yían mazé córom ói zaiboi. Nizor decór mazé añárattún, añárar decór mazé añára ze kessú goríyum, híin añárar baddadar dine decó, baddadar dine zobino, añárar wotoni meçi. Tóile añárar izzot, añárar dec faidde óile, añárar izzot tákibo de óile. Dec sára óile añára dec sára dec berai berai fakká fakká táki de óile, añárar honó mikká izzot adde dam adde nam no táibo. Mor báiyain buzí faijjó? Añára de asé, uggúa de asé Arkanor zobinor tháirensa koum ói baade, añárar tháirensa akkuáñre ziyán asé, híyan añárar átor mazé kiyólla nái. Añárattú accíl de íno hári loi félaiyé. Tóile añáráre hoto boro zulúm goijjé, onorá só Bormar zalem goórment adde Moge. Tháirensa híyan añárar átot aibólla kucíc gorá foribó. Tháirensa tákile, tháirensa akkuáñre ziyán mappondi card, citizenship right ziyán zattú niki táke, manúic íbaye passport loi ze honó decót hamaitó zai fare, ham horos gorí foicá gorí hamai nizor decót firi ai fare. Toi añára Ruáingga koume kiyólla no gorí, no fari, añára Ruáingga koumottún citizenship ziyán niki asé, híyan añárattún nái. Añárattú híyan loi félaiyé. Ziyán niki de asé, mani añára de asé, mappondi card iliya. Toi añára Ruáingga de tolla, añára Musolman de tolla, añáráre hókkottú maárum gorí félaiyé de Mog adde Borma miliyaré. Hétolla hók híyanor tuaibólla ki gorá foribó Ruáingga zati ókkol? E party, o party, ARSA, RSO, ARA, Islami Mas, endilla forok forok, endilla alok alok party banai banai fori no táikko zoñle zoñle. Meérbani gorí Allar waste ettefak, unity, fúañti óiyaré Mog terrorist iínoré mariyaré Arkanor zobinottún azai felo, hótom gorí felo, Arkanoré azad goró. Arkan zoñl ói giyé goi, ujára ói giyé goi, iín hone goijjé dé, Mog adde Bormaye goijjé dé. Arkan ekkán cóor accíl, town accíl, Ruáinggaye de asé, beci saf sutura goríyaré de asé, nokór fiçót dilla fúañ goríyaré Arkanor cúndor sail de hé Ruáingga raijjar decóttu neelai di, Arkanoré borbad gorí felaiyé dé, e Mog terroriste. Buzí faijjó onorá? Tóile de asé Arkanoré arekbar noiya gorí añárattún ki gorá foribó? Arkan bana foribó, azad gorá foribó, zoñl haça foribó, mura haça foribó, meçi fúainna gorá foribó. Arkanoré borbad di félaiye, seder beder gorí, seder beder gorí félaiye, Mog adde Borma miliyaré. Lekin Ruáingattú hári loi baade tará ódde Arkanoré saf gorí, cúndor gorí, tarár ekkán dec banaibólla plan ziyán asé, yián honódin añára kamiyab óito no diyúm. Yián gorédde Bangladecór Moge. Bangladecór Moge adde Arkanot túra gorí foñsa Mog asé, híin loi miliyaré, aró baáror baáror Indiyar, Sri Lankar, Nepalor Mog iín miliyaré. Tarár plan ki? Tarár koum ókkol zora zora, sira sira, dure dure, alok alok asé de, iínoré beggúnoré Arkanot aní golai felaibólla, Arkan azad gorédde tará. Tarár monca óiye de ki, tarár koumoré uikkáttú uikkáttú aní Arkanor mazé Ruáingar zaga zobin asé de, iínoré dohól goríbolla, zaga zaga buwái dibolla, plan ibá gorédde Mog bagiye. Ruáingattú yián matár mazé táka foribó, honódin Ruáinga zinda táiti Mogoré Arkan loito no diyúm, héndilla fottí uggúa Ruáingar maar maiye biyaiye de morot fuain ókkol, gairot foida goró, gairot foida goródde óile Moge Ruáingar hók hái no faribó. Mogolla Arkanor zobin sita hóla banai do. Ziyán tará cóppon deikké híyanor mazé taráre mithai félo, hótom gorí do. RSO-r báiyain ókkol, ARA r báiyain ókkol, Islami Mahaz báiyain ókkol, onorá ya age goijjíla de endilla golti no goijjó, ettefak unity báiye báiye miliyaré, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti miliyaré, duccona ducmoni yar age táileyo foórai felogói, añzai felogói. Duccona ducmoni hódin dilor mazé no rakíba. Bái hódiba bái, lowór adde zator kúnor than rakíyaré, át át milai, mafe zufe ói, ek kuttúloti hórgondhiya Mog bagi tuwai tuwai maribá de. Tuáñra zodi ham gorí faijjó óile, otometik añára Rohingya hók koumor de asé hók, Rohingya koumor azadi aái zaibógoi, añárar honíkkottú loi diya no foribó. Rohingyar maye zal moris hái beaiyé de morot fuain ókkol, beggún ettefak ói faijjó de óile, Mog añárálla kessú no. Mog hódin añárálla de asé mane ki, moris sura gorí hoñcoriyaré átor muçor mazé loi félai faribá, onorá soódde óile faribá. Añár Rohingya zati ókkol, zedún átiyar farti asó, fottí ek guruf, fottí uggúa dhaáiyor de asé, hoó zadde ó báiyain, golti gorát tákile hók no faiyum. Sóiyi ham goríbolla, beggún ettefak fúañti ói ham goródde óile moidanor mazé Rohingya koumor cóktire dehá zaibó, taagotoré dehá zaibó, boloré dehá zaibó. Onorá bol adde taagot, demak, cókti estemal goró Arkanor zobinot. Foñte foñte estemal no goijjó. Bangladecór bordarot estemal no goijjó. Arkanor mazé góli estemal goró. Onorá taagotoré, cóktire, boloré. Toi baade Moge dekíyaré dhoraiyaré. Onoráttu 10 zon mari faijjó de óile 20 zon táibogói. Onoráttu fottí ekzonor honó átiyar estemal gorá no foribó. Tura gorí Mog bagire átiyar estemal goródde óile ar uin otometik dá cúru óibo. Onoráttu beggúnor mari hótom gorá no foribó. Tarár tará dhoóñr hótom ói zaibógoi tuáñrar ham dekíyaré. Tuáñrar estorong óiyaré zodi ham goródde óile, bahádurir sáte, hímmotor sáte, taagot adde jozbaré fúañti rakíyaré zodi ham goródde óile, otometik Mog bagi finic Arkanor zobinottún keliyar ói zaibógoi. Hétolla mor báiyain, yián óilde mui uggúa gura gram maincór torfóttun fura Rohingya koumor zatir mufaator mazé abas diyaré, yián hoitó somodde, yián óilde mor ekkán dawot. Onorá aijja gura adde dhoóñr forók no goríyaré, fottí ekzonor hotá dami gom mikká lagí de onorá faida óde héndilla hotá hoódde óile, fúni saiyaré yián mazé ham goródde óile, becók alhamdulillah, añára Rohingya koumor azadi añára fai zaiyum boi. Añáráre ICC ttú, ICJ ttún, há, loi diya no foribó. Hín duror acá. Hín duror acá, bicí dure, hé duror acá loi añára boói no táikkum. Baiththá thaimor mazé añárar hók, añárar azadi añára loibolla kucíc gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.